This afternoon is the last seeding of the year. We will put salad there. We have prepared in the triangle. Yeah. So we put Savaateqarfimmi Ipiuttami. Savaatilik kalistalunni nulianilu franskeq. Ipiuttami unnuisarfiuteqaramik nunanit allamiunit ornigarneqartartumik. Aamma una illuata eqqaat. Yeah. We just took them in the mountain and we put them here. And I have also, you know, Ipiuta aqqusaaginnartaratsigu imatut annertunerusumik tassani ima uninnganikuunnginnatta aamma massakkut aqqutaa taamatut misigiinnarpara soorlu aqqusaaginnarlugu taavalu aamma tassuuna aqqarnikooriaratta taavalu aamma tappavunga Qullasissumut pisussaagatta pisuffissatsinnut. Tassa taanna nuannersorujussuuvoq. Siallissaqimmat. Siallissaqimmanngooq naggerissaavunga. Aa. Qaqugu? Unnuguminngaanniit. Kalistalunni ullortaaq taanna narsaatini naatitassanik siaruarterisoq tikilluaqqusivoq. Nunaat Narsap Narsarsuullu akornanniippoq. Panuttuarnilikkuluusu. Ajunngi. Savinnarpoq nuannertukkuluuvoq. Aa. Imaartoqqaama. Qanormaa. Kialleq. Uku akryyli misileqigakkit. Immaqa akryylilersoq. Nunaatsinnguaq assorsuaq ernumanangajak ila. Nukkusiisukkulum aalisartoqarami taakku. Qali. Isinngutaasaarikasiit qernertumik eqaleqarpoq. Qernertuinnanngorpoq. Savaatillu oqaluutilaariarlugit sivikitsunnguamik annertunerusumik imatut apersunnginnatsigit taamaallaat aperigatsigu taanna savaatilik. Aqqutaa qanoq innersoq tappavunga illuaqqamut unnuiartortussaagatta. Sila ajortippallaartinnagu tassami. Anorersuartussaanngikkaluartoq kisianni qulisimallunilu sialualaartussaammat. Taava oqarfigivaatigut ima sava aqqutaa tappavunga atuaannassavarsi kuussuaq sinerlugu qorlortoq tappavunga. Tassa taanna oqaluttuaa maliinnarparput. Aamma aqqutaa imatut annertunerusumik ajornartorsiortitsinngilaq. Ipiuttap qulaaniittumut illuaqqamut. Kooqarpoq sinigassatsinnik. Kuuk eqaloqarfiusoq nunanit allamiunit eqalunniarfiusarpoq. Ima, uanga tappavunga qaqiartornitsinni maluginiagarivara kuussuaq. Taanna illuatungaanut ikaarfissaq assigiinngitsut imaat takunissaa illuaqqamik qaqiartornitsinni pissangagilaarnikuullugu. Kisianni tappavunga kuunnguaq isumaqarnartarami kuui mikisunnguusoq. Kisianni ikaarnialerpugut taannaqami uiartilerpugut illuarannguarlu takusinnaallugu. Taava tassa ajunngilaq ikaarpugut kuuk tassuuna ikaarfissaq. Illuaraq. Nunaannarmut nappaannagaavoq sinimigullu ammaannarluni. Ulluni marlunni tassaniippugut silarlukkunnaarpat narsiassagatta. Illiusimassavarmi. Taannartaa innangaffissarput tassa tassani silagitsissiisussaagatta. Taanna maluginialeriallaratsigu imaattoq sivingasoq imatut. Ima eqqanani. Taannartaa ulluni sunaaffa marlunni nallavissarput silagissitsiiffigalugu. Tassuuna ammut sisusarluta qummut tassa taamatut ingerlaarnerput. Tassa taannartaa uanga nuannersutut massakkut imaattorpara. Annertunerusumik eqqarsaatersuuteqarfiginngilara. Aallaqaagut. Illuarannguaq qujanaq. Ullut marluk siniffigereernikuullugu. Qujan. Ipiuttaq qulaaniit illuaraq. Ja. Massakkut taxameerpugut. Siallerunnaarmat Narsamut. Tassa illuaqqaminngaanniit aallaratta silagissimmat. Aamma ullaap tungaa iteratta timmisartuaqqat qulaavaajaasut assut neriunaateqarnarsiammat. Kisianni ulloq tassa taannaqqissaaq ingerlaqqittussaalluta. Taquassagut pinerullugit. Taava aallarpugut tassa tappavunga qatsissumik qaqqarsuit taakkua akulloqquallugit ingerlaalernitsinni aqqutaa taanna Narsap tungaanut misigissutsit assigiinngitsorpassuupput aamma ikaarfissat kuuarannguusorisat koorujussuanngortaramik. Massakkut Ipiuttaminngaanniit Narsap tungaanut ingerlaarpugut. Silagippoq. Seqinnarippoq. Aatsaannguaq qummukajaakkassaq aqqutigigatsigu imaassinnaavoq tamakkajaarluta aqutsissanngitsukkoortugut. Kisianni qaangiunnguatsiarparput. Maannakkut ingerlaqqilerpugut inga uiagassarput. Uiarutsigu immaqa aqqutissaqanngaruttortoq. Misigilaalerparput. Kisianni nikipallaqaagut ullaarli illuaqqami aallaratta. Kisianni naggorlukka manna assut. Naasoqarpiarsimanngilaq aasaq manna. Oqaluuterusaartarlutalu nuannersumik ingerlaarfigigatsigu. Taava unillattaasarluta. Taava tasersuaq taanna Narsap tasia nunap assinganik ornittussaallugu ornikkatsigumi. Allakkuulaartarsimallutalu paaseriaratsigu kisianni ajunngitsumik silagissiortorujussuulluta. Narsap tungaanut isigisinnaasarput taanna soorunami ornitarigatsigu. Taava akimut aamma illuatungaanut taanna pisuffissaq aamma uanga iluamik nalilersinnaannginnakku isorartussuseq kisianni takusinnaallugu ima Taakku illuatungaanut, kangerluup illuatungaanut ima pisuffissatta nalereerneranut assut isikkivigipput tassuuna. Kusanaqaaq. Narsap qulaaniittoq taseq sinerlugu silammut. Aqqutaa oqartuutissaanngimmat qasukujulluta. Aqqullunnarmammut issuanngilaq. Kuannersuup tungaanut. Pikkunaq ajoq, uanga pikkunanaarpara tasersuaq suli sioqqullugu aamma taakkua nakkaasorsuit suunerput. Tassani sanimut ammut taakkua nakkaasut ujaqqat. Taavalu qanormaanna ujaraaqqat nakkaasut. Pisuffigalugu nukersornaqaaq. Aamma taanna ammukalerpugut. Aamma taanna imaannaanngilaq. Kisianni nuanneqaaq ima takusinnaallugu aqqusineq. Taavalu isumaqatigiinnikuulluta aassagaatigut. Tassa tassunga apuulluni. Paasillugu attaveqalerluta taavalu aaneqarnerput taanna tuppallernartorujorujorujussuuvoq uaguulluni. Naak. Maata. Narsami tikikkatta silagissuaq assut nuannerami Narsaq aasakkut qanoq allaaqqissuaq tappavanngaanniit qatsuminngaanniit isikkivigissuaq qaqqarsuit kusanaq aamma aasaanerani taamaallaat uanga takusarakku. Taamaattumik kusageqaara naggoreqaaq aamma nunannguaq anginngikkaluarluni kisianni tikikkuminaqaaq eqqissisimanartorujussuarmik misigivara uanga Narsaq. Narsami nuannersumi qasuerseqqaassagatta aappariit Ole aamma Angaanga Sørensenip inoorsaarluarfigaatigut. Aasarisseruttorpoq. Tassa juunip qeqqata missaaniikkami tassa malunnartumik aasarpugut. Kisianni maluginiarpara aajuna. Tassa assut kianngartaratta massakkut. Ullut tamangajaasa tassa sapaatip akunneri naalerpaat taamatut ingerlalluni naak taamaanneq ajornartoq. Isersarneq tassa takkunniartaraluarpoq aqqarngup missaani. Taava unnukkut immaqa arfineq-pingasut missaani qatsertarpoq sila. Kisianni malunnartumik ukiut manna taamaannginnami ulloq manna tikillugu. Kisianni tassa aap aasarpugut. Tassa illoqarfik immikkuulaarami maani Kalaallit Nunaanni. Qorsooqissorujussuuvoq, orpiit, orpikkat. Taava eqqaa assut nuannerami, pisuttuarfigalugu ingammik qaqqani. Narsap eqqaa assut nuannerami. Tassa ilummut pisuttuarluni, pisuttuarfissat alutornavissut apeqqutaatinnagu qanoq ungasitsigiva, qanoq qanitsigiva. Taakku immaqa pingaarnerpaatut eqqartorusussinnaasavakka turistit. Tassa isikkivigissorujussuuvoq, tassa maanga qivialaaratta taava ikersuaq. Taava narlunaq silammut aajuna isigisinnaassavarput. Taava aajuna qallunaatut Narsarsuaq. Isikkivigissorujussuuvoq tassa angallatit aquuteralaat Narsarsuup tungaanut Qaqortumulu. Tassa malinnaaffigivarput ulloq unnuarlu. Tikikkimminartorujussuuvoq illoqarfiup nuannersoq. Tassa apeqqutaatinnagu timmisartut, helikopterit angallatillu. Tassa assigiinngitsorpassuit naatinneqartarput. Taava ukiut kingulliit naatitit eqqumiitut taasagakkit Hvidløg. Kalaallisut qanoq taasarnerpaat. Ivanitsik tassa. Nunani kiatsinni naasartut. Hvidløg. Naatittalernikuuaat. Taava kisianni nalunngilarput tassa kartoffelit, radisit, assigiinngitsullu naatinneqartartut tamaat. Ja, aajuna tununni illugu atia. Ersarissorujussuuvoq Haapalaaraq. Taava Peking tikkualaariarami naappuunnut. Aamma ersarissorujussuuvoq atia. Aajuffami. Narsarmiumut nassuiartilaaraanni Kujataaniikkaanni oqaaseq tusaaneqakkajuttoq. Ja, tassa qangarsuarli paasinikuuara meeraalluta aamma tassa oqaaseq Haapalaaraq ateraat. Taava uanga puugini misissuisaraluarama sunaana aallaavigigaa nagguit. Tassa iluamik paasinnginnakku. Kisianni tassa Narsarmiut oqarniartarput Qaqortormiullu. Tassa maani Kujataani. Taava oqaaseq taanna Haapalaaraq. Immaqa qallunaatut taallugu slangi. Oqaaseq taanna iluamik nassuiassallugu 100 procentimik eqarnalaarami. Kisianni apeqqutaatillugu susoqarpa. Ila soorlu Haapalaaraq, biilit pikkunartorujussuaq nioqquppata. Haapalaaraq. Taava immaqaluunniit sisorarluni orlussoq. Taava ilaanni suaartarpoq. Haapalaaraq. Apeqqutaatillugu massakkorpiaq susoqarpa. Taanna paasinikuuara oqaaseq isumaa. Aalisarfigalugu alutornaqigama aamma. Saarilleqarfeqaratta uani. Taava sermersuup tungaanut suluppaakka. Qaleraliit. Sermillit tungaanut. Tassami qaleraleqarfeqarpoq arlaqimmik. Taamaalineratuut aasami Iqaluit, Iqaleqarfeqarpoq arlaqimmik. Maani illoqarfiup eqqaani. Qassiarsuup tungaanut, Narsarsuup tungaanut qooqarami arlaqimmik. Iqaleqarfinni. Aamma sermillit tungaanut. Savaateqarfiup eqqaani ingammik Iqaleqarfeqarami kuugut. Aalisarneq, iqalinniarneq, pisuttuarneq, taava illoqarfimmi, illoqarfiup iluani angalaarneq. Aamma illutoqat taama taava immaqaluunniit qanoq taalerpaat. Viking Nordpå illutoqaat qimanneqarnikut. Tassa oqarniartarput ukiut maangaqqaarmata Ærø. Taanna Islandimiunut vikinga. Tassa ukioqqaarsimanerarpaa ilimagivaa Narsami. Taava ukiut siornaat Nationalmuseet suliarivaat salillugulu peqqissaartumik saqqummiuniassammat. Tamakkua alutornartorujussuupput. Maaniinnarminngilaq Narsami tassa kommuneqarfimmi tamakkuninnga ulikkaarpoq. Tassa. Narsami nuannersumi inoroorsaartivut qutsavigalugit nunami eriagisami angalaarnerput mangillugu Qaqortukuluumukalerpugut. Tassanngaanniit igalikuliassagatta. Aallalerpugut. Qaqortup tungaanut. Narsarmiup sukkasuuliaataanut ilaavugut. Qaqortumiilaaginnariarluta Qaqortukuluumut niutippugut. Tamaaniilaariarluta igalikuliassagatta.